tulog. Kubay. Yang gila. Hidup natin mamaya. Welcome to my life, First TV. Wata. Oh, Comment ka, marami happy birthday. Uy, dami namang Cinderella na to. Saan yung mga hari nito? Sana yung mga hindi meron ako. Ayan na, happy birthday. Sama ni. Mamaya guys, tulog pa si Uncle Joy kaya i-edit natin. Chap-chap lang tayo mamaya. Oh, aray na si Uncle oh. Oh, happy birthday kila. Wapa. Aba. Talo ko pa pusing ko no. Ako gold. Na silver lang ako. Ya joke lang. Magalit si Uncle. Itapon niya ako sa dagat. Takot naman ako sa ilog. Aba! Kayo nakil? Yakil bobot? Yakil bobot nakil? Aba! Daw talo pa si Uncle Gia. Wala masakit. Wah. Nario kay edit tayo maya guys, mas maganda yung may saya di ba? Kasi ko yun.